Tere jälle head Koma podcasti kuulajad ja vaatajad. Me oleme taas siin Koma kontoris kokku saanud täna Frediga. Tere. Tere Fred. Naljakas süke one-man band tunne on siin täna, et sa oled kõik tehnika üles pannud, siis istund ruttu diivanile. Ma peaks sul oma koha ka loovutama, et siis nagu saaksid kõik ära katta. Siis on kõik rollid kaetud, jah? Jah, just. Võib-olla ikkagi teeme ühe osa niimoodi, et sina juhid ka. No vaatame seda asja. Nii et nagu ma siin juba pool nalja on visanud, siis sina vastutad siin meie tehnika eest, nii et suur au ja kiitus sulle, et sa oled meile iga kord teed selle suure töö siin nii enne kui pärast kõike salvestamist ära. Rõõm on teha sihukest asja, jah. Meeldib teenida erinevatel viisidel ja tehnika on siis üks valdkond, mis mulle meeldib teha. Tore. Räägi, ma juba mainisin, et sa oled mu kolleeg, oled ka Komas tööl. Mis sinu roll siin on ja võid lühidalt tutvustada ennast ka neile, kes sind veel nii hästi ei tea? Mina olen Fred Lausvee, ma olen Paidest pärit ja siis 8 aastat tagasi, kui abiellusin, tulin Tallinnasse elama. Olen siis 8 aastat abielus olnud, mul on 2 last, 5-aastane poeg, 3-aastane tütar. Ja ma olen noorteühendus Koma missionär. Minu roll siin on, ma teen palju erinevaid asju, aga ma olen produktsiooni ja tehnika siis juht. Erinevatel üritustel ma teen e-sportministrit ja siis olen ka paari projekti juht. Aga üldiselt kõik tehniline, praktiline, videod, kõik asjad, helid on minu kanda. On sul lemmikroll ka nendes? See on hea küsimus. Ma arvan, et mul ei ole lemmikrolli. Ma arvan, et kõik asjad on suht võrdsed. Ma arvan, et kõik asjad, mis ma teen Komas, kus Jumal saab mind kasutada, kõik on ta mulle talentide näol andnud ja mulle igas rollis meeldib väga teenida ja kõik on omal viisil ka erinevad, nii et raske on kuidagi edetabelit välja tuua. Ja lisaks oled see tegelikult suvetöös ka alati väga aktiivne, nii et kas on kõik laagrid või peaaegu kõik esindatud tavaliselt sinul ka? Mul iga suvi on siis vähemalt 3 laagrit, 2 spordi ja siis 1 English camp meie koguduse oma, et on päris busy. Millal sa puhkad? Puhkan ühest rollist, puhkan teist rolli kandes. Et no eks meil on puhkuse aeg ka nagu süke konkreetne aastas 2 korda, aga eks see suures pildis on süke töö ja valdkond, kus sa nagu ise kohati leiad endale nagu tööd või asju teha ja alati on siis missionitöös asju teha või kedagi teenida või kedagi jüngerdada. Aga peab olema väga tark selle ajaga, et sa panedki endale nädalasse või mingi aja tagant kindlad siuksed puhkepäevad, millesse ka kinni pead, sest tahest tahtmata. Isegi kui on mingi puhkepäev, tahavad ikka mingid asjad siis lennata ja mingid, missionär sa ei ole nagu 5-8 või mis see tava teistpidi 8-5 või mis see vahel ka 5-8 olge mausad. Jah, 5-8, et missionär sa oled nagu kogu aeg, ükskõik kus sa oled. Aga tulebki leida väga targalt neid ka puhkemomente. Kas, mida sa ise teed selle jaoks, et kuidagi hoida seda päeva omal pühana, seda puhkepäeva? Ta on päris keeruline olnud nagu leida seda puhkeaega, aga eks see hakkabki sealt, et sa panedki endale mingi kindla aja, panedki kalendrisse konkreetselt ja midagi muud sellel ajal ei planeeri. Ja isegi, vahest on tõesti nii, et kui on mingeid olulisi asju, et siis ma ei ütle kellelegi, et ei, ma puhkan. Kui on nagu olulised asjad või kui on inimesed või kes iganes soovib midagi, siis ikka, aga siis leiad mingi teise aja. Et see töö on ka paindlik selles mõttes, aga tulebki lihtsalt targalt leida ja panna konkreetsed ajad, millal puhata ja tunda ka ise ennast, et palju sa jaksad.
sest alati tahaks rohkem teha ja on ka võimalusi, et rohkem teha. Valgusta mind korraks, mitu aastat sa oled Komas olnud tööl? Mul nüüd sai 5 täis. Ahaa, väike juubel, palju õnne. Aitäh. Kuidas need 5 aastat on välja näinud, nagu kui sa võrdleksid Fredi, kes just liitus Komaga ja see, milline sa oled nüüd. Kuidas sa oled ise kasvanud selles ajas? Kindlasti palju enesekindlamaks. Eks alguses on ikka palju asju, mida sa nagu ei tea või ei tunne või kõik on nagu uus. Kuidas inimesi teenida ja kuidas täpselt see üngerdamine käib ja kõik juhtimisvaldkonnad ja asjad, et kogu aeg nagu õpid ja õpid. Praegu ongi sükest enesekindlust on tulnud juurde. Rohkem on nagu teadmisi, kuidas mingid asjad käivad, kuidas mingid kindlad rütmid on. Ma arvan, et üks nagu suurimaid asju selle töö sees on Jumala usaldamises siis kasvamine. Et sa õpid nagu teda usaldama, kui õpid, aga ma olen õppinud väga kõvasti, et on väga palju erinevaid asju, kus siis kas kuri saab rünnata või siis kas või finantsiline pool, et ongi raske aga samas selle sees alati oleme näinud, et Jumal kannab läbi. Et kui ei ole ja tuleb mingi kulu üllatus, siis kuskilt see raha ikkagi tuleb alati ja selles mõttes oleme kõvasti õppinud Jumalat usaldama selle sees, et Jumal alati varustab. Et kui me usaldame teda, teenime teda, siis tegelikult meil ei ole millestki muudu. Amen, nii on. Tuleb sul mingi nagu tunnistus ka selles osas kohe süke ehtne lugu? Selle varustamise, usaldamise osas? Et lugusid on ju palju. Ma arvan, et just praegu kõige hiljutisem, mis nagu tuleb meelde, ongi, et meil varsti on nagu siis toetuste kogumise reis ees ja seekord ma lähen siis, võtan perega kaasa, et mu siis USA-poolsed toetajad näeksid ka mu pere ja tutvuksid perega, et missioonil ikkagi oleme ka nagu perega koos, mitte ainult mina. Ja siis see on nagu kõva siis finantsilise põntsu pannud selles mõttes, et see on nagu väga raske ja süke hetkeline nagu väljaminek ja Jumala usaldamine, et sa paned nagu kõik mängu, tõmbasin enda konto nulli, et sinna minna ja lihtsalt loota, et Jumal teeb oma tööd ja Jumal varustab mind, annab mulle uusi toetajaid, toetusi, kogudusi selja taha ja samas juba praegu oleme näinud, et mingid erinevad kanalid nagu on lahti või raha tuleb kuidagi sisse, kas mingist hoopis teisest projektist või kuidagi, ma ei tea, tuleb lihtsalt, tuleb kontole ja praegu on jälle nagu sükene nagu rahu sees, et meil on piisavalt, et seal nagu reisil tunne ennast hästi ka selle pealt, et ei pea nagu senti korjama. See on nii hea. Ma toon siia korraks sellise võib-olla selgituse, kes meid kuulab ja vaatab ja kes nii täpselt ei tea, kuidas meie Koma organisatsioon töötab, siis natuke selgitan, et me missionärid tegelikult panevad kokku omale sellised toetajameeskonnad, igaüks isiklikult, ehk siis ja see toetajas meeskond koosneb inimestest, kes nii finantsiliselt kui palvetega toetavad meie missionäre ja seega siis sealt tuleb nii-öelda meie tasu. Aga see on tõesti olnud, ma ütleks ise ka, et see võib-olla tundub alati nagu natuke hirmus, eriti nagu kuulajale ka, et et see on nagu viis, kuidas teie sissetulek tuleb. Et kas see ei ole nagu raske või et pead just kui inimestelt raha küsima või. Aga tegelikult ma võin ise omalt poolt ka öelda, et ma olen nii suuri nagu kuidagi õnnistusi selles näinud ja tegelikult nii paljud inimesed nii suure rõõmuga nagu annavad ja kuidagi elavad kaasa sellele, mida me teeme.
et see on väga eriline teha seda tööd tegelikult koos selle toetajasmeeskonnaga, kes oma finantside ja palvetega nagu teeb seda koos meiega, kui see, et teha lihtsalt üksinda kuidagi oma meeskonnaga, et see on, meid on nii palju rohkem kui lihtsalt meie, mis meid on 9 meeskonnas. Et jah. 8 vist täisajaga. Jaa, just. Vaat nii. Aga Fred, kui tuua sellist natukene sisepoolt meie kuulajatele ka, siis meie teisipäevased kohtumised näevad tavaliselt välja sellised, et me igaüks jagame natuke midagi oma nädalast ja sinuga ikka visatakse nalja, et noh, et Fred, et sulle siis kõige rohkem aega jätame, aga üsna tihti sa kasutad 2 sõna ja on su nädal selgitatud, et oled võib-olla tundud nagu vaikne inimene vahel, aga samas ma olen ka kuulnud, et kui sinu puhkehetked on, siis sa tegelikult armastad inimestega koos aega veeta. Et räägi natuke oma iseloomust, milline sa oled? No ma ise ütlen enda kohta, et ma olen rääkimise poole pealt introvert, aga tegude poole pealt ekstrovert. et mulle meeldib olla inimestega koos, inimestega teha asju. Et ja ma võib-olla ei ole nagu nii süke, et ma istun nagu maha, joome kohvi ja jutustan. Aga mulle väga meeldib inimestega teha koos asju, väga palju erinevaid asju. Tegelikult olengi nagu eluaeg väga palju teinudki erinevaid asju, sest mulle meeldibki erinevaid asju teha, sporti, muusikat, kõike tehnikat, kõike asju ja neid samu väga palju sõna asju ütlen praegu siin. Asju jumal saab kasutada ka ja minu töös ja selles, mis ma teen. Ja läbi selle ma teenin jumalat. Et jah, ma kunagi nagu kooli ajal ei näinud nagu üldse, et ma olen kuidagi introvert või tegelikult ma rääkisin üli palju inimestega, aga samas ma tegin samal ajal ka üli palju asju. Et võib-olla ongi see, et ma lihtsalt olengi nagu süke aktivist rohkem kui lihtsalt rääkija. Et tegelikult ma olen väga aktiivne, aga võib-olla lihtsalt mitte nii lihtsalt koha peal istuda ja rääkida ei ole minu teema. Aga samas, aga alati sõltub, et ma olen kas väga pinnapealne või siis võin ka väga sügav olla, et kuidagi seal vahepeal ujuda, nagu mulle meeldi. Et kui ma juba nagu ette tean, et räägi paari sõnaga, siis ma räägingi paari sõnaga. Aga kui on nagu pikalt aega ja ma tean, et on nagu vaja sügavaid vestlusi ja et siis ma hea meelega teen seda ka. No seda on näha, ma arvan, muidu sa ei istuks praegu ka siin diivanil ja vestleks muga sellisel viisil. Jah. Ja, nii et, aga lahe on näha seda, et sa tunned ennast. Võib-olla kui meie teisipäevased kohtumised tiimiga oleks ka kuskil lumelauatades ja midagi, et siis tuleks rohkem juttu või? No, kindlasti. Ja, nii et võib-olla siit meile väljakutse, et teha teistsuguseid tiimikaid ka, kui ainult diivanil kohvi tass kõrval. No, võib-olla. Ma ei tea, kuidas see nagu tiimikana siis välja kukuks, aga eks on mõlemat poolt alati vaja tiimiga teha lahedaid asju ja ka niisama rääkida elust. Jaa. Sa juba mainisid seda, et sa oled palju nagu pidanud õppima Jumalalt, usaldama selle aja jooksul, mis sa oled siin teeninud, aga lähme korraks nagu algusesse tagasi, et äkki räägi, milline on sinu suhe Jumalaga välja näinud läbi aja ja kuidas sa üldse kristlaseks said? No ma olen kristlikust perekonnast ja põhimõtteliselt juba beebina või siis kõhus olin kogudusest osa ja koguduses üles kasvanud ja uskunud ka tegelikult terve elu, et Jumal on olemas. Aga lihtsalt mingil hetkel nagu saad vanemaks, hakkad rohkem asjade peale mõtlema ja siis sul tuleb teha see nagu kindel otsus ka, et kas sa siis päriselt elad ka Jumalale või sa lihtsalt käid koguduses ja käid maailmas ja teed igasuguseid asju, mis pähe tuleb. Ja siis ma kindlat punkti ei mäletagi elus nagu selles mõttes, millal ma selle otsuse tegin. Ma olen teinud seda nagu siis nooruspõlves, ma arvan, mingi aja jooksul
mitu korda, noh, mingi lühikese aja jooksul meelt parandanud, et ma arvan, et see on siuke üleminekuperiood olnud pigem. Aga nooruspõlves ma selle otsuse tegin, ma arvan, ma olin seal kuskil 12 ümber kuskil. Ja otsustasingi siis Jumala kasuks ja elada talle ja mitte enam siis nagu kergekäeliselt võtta ka nagu muid maailma asju ja nendest pigem hoiduda. Ja siis hakkasin koguduses rohkem kaasa teenima. Alustasin kusjuures ülistuses trummi mängimisega, siis kitarri ja igas muude pillidega ja noortetöös kaasa aitama ja nii tegema. Ja siis mingil hetkel mul, kui vana ma siis olla võisin? Ma arvan, ma olin seal kuskil äkki 17-18. Äkki kui mul õde käis Põlleval Pirnil ja siis tagasi tulles rääkis mulle Eetsi sporditööst. Siis me olime veel, elasime Paides ja Türil käisime koguduses. Ja siis rääkis mulle sellest ja ütles, et äkki ma tahaks nagu seda teha. Ja siis ma mõtlesin selle peale, et miks mitte. Et mul tegelikult oli jalgpalli nagu taust, ma olin trennis käinud, teadsin nagu jalgpalli poolt ja mingeid harjutusi ja asju, et mul ei olnud nagu nullist nagu see pool. Ja koguduses ka olin päris pikalt nagu terve elu käinud, et mul oli palju teadmisi, mida ka teistele jagada. Ja mul oli tegelikult südant ka noorte kuttide vastu, sest meil koguduses tegelikult oli väga vähe nagu kutte, pigem olid tüdrukud. Ja siis mõtlesin, miks mitte. Ja siis koguduste karikaks panime meeskonna kokku kogudusest. Küsisin erinevaid mehi, kes iganes tahtsid natuke liigutada, jalgpalli mängida. Ja siis oli Paides oli see koguduste karikas. Läksime sinna meeskonnana ja pärast seda hakkasimegi regulaarselt trenni tegema. Läksime Türi jalgpalliväljakutele. Erinevad jalgpalliväljakud, juba kutid mängisid seal nagunii. Jalkad kutsusime neid kampa, hakkasime regulaarselt trenni tegema, panime mingi kindla aja, kutsusime kutte ja alati palvetasime, rääkisime mingit sõna, mingit lugusi enda eludest, kutsusin kogudusest erinevaid inimesi rääkima, noorte pastorid, mingid teisi ägedate lugudega inimesi. Ja niimoodi ma selle siis Eetsi jalkatöö Türil käima tõmbasin ja sealt edasi siis Koma inimesed hakkasid mind rohkem kutsuma erinevatele üritustele, konverentsidele, laagritesse, hakkasin saama erinevat siis juhtimisvastutusi, asju, koolitustel käima nendega koos ja kõike seda ma tegin vabatahtlikuna oma päris töö kõrvalt ja oma mis iganes kõikide asjade juurest ja rõõmsa südamega ja hea meelega meeldis neid noori teenida. Ja siis kuni ühel hetkel kutsuti mind meeskonda. Et Koma tegi mulle nagu, või mitte ainult mulle, tegelikult mu perele, Eglisele mulle pakkumise tulla Komasse ja siis me palvetasime umbes 6 aega või võib-olla isegi rohkem ja vastasime sellele kutsele. Ja tegelikult on nagu väga äge teekond olnud, et algusest peale olen tundnud, et see on minu koht, see on see, kuhu Jumal mind kutsub ja täpselt siuke asi, et sa kunagi ei mõtleks selle peale, sa kunagi ei mõtleks, et või mina kunagi ei oleks mõelnud, et minust võiks missionär saada, et sinust võiks sellisel kujul missionär saada. Aga samas see on nii äge roll ja äge nagu viis, kuidas Jumal mind kasutab ja kõigi nende talentidega, mis ta mulle andnud on. Et mul on olnud pärast kooli lõpetamist viimastes klassides on olnud keeruline nagu välja mõelda endale mingi asi, mida edasi õppida, millega tegeleda, sest mul lihtsalt meeldibki nii palju erinevaid asju. Ja see Koma töö on täpselt see koht, kus ta kõiki neid asju on saanud kasutada. Ja see on nii äge koht, kus olla. Väga, väga hästi jagasid kogu oma lugu ja seda, kuidas Jumal sind kõnetas, kuidas otsustasid tema jaoks, kuidas oma nii-öelda missiooni kutse said. Ja
lahe on näha, et tõesti kuidagi kõik, mis Jumal sinusse on pannud, on nagu kasutuses ja võimalik siin selles kutses ära täita, mis ta sulle on andnud. Aga kas sul oli ka kuidagi kahtlus selles, et nagu, et öelda jah missiooni tööle? Või oli mingid hirme või midagi sellist? Ma arvan, et hirme otseselt ei olnud, võib-olla finantsiline pool, aga alguses ma selle peale väga palju ei mõelnud. Kahtlusi positiivses mõttes kindlasti, tuleb ikkagi süüke asi läbi katsuda, ikkagi natuke kahelda ka tervislikus mõttes. Aga noh, samas ma olin nagu seda tööd mingil viisil juba mõnda aega teinud, et see ei olnud täitsa uus asi, ma olin vabatahtlikuna nagu juba olnud kaasas, teinud neid samu asju. Lihtsalt sellel hetkel ma sain siis hakata seda täisaega tegema ja 100% panustama. Jah. Aga eks see ongi, see teekond ongi olnud nagu Jumal ei anna sulle nagu kogu plaani kätte kohe, et millele jah öelda, ega ma tegelikult ei teadnud ju 100%, millesse ma sisse astun, milline see on. Ma lihtsalt sellel hetkel teadsin, et see on see, kuhu Jumal mind kutsub ja see teekond hakkabki väikestest jahidest. Et ongi koguduses teenimine, mingid väiksed ülesanded, kui sa oled nendes ustav, siis Jumal annab sulle suuremaid vastutusalasid, koormaid, mida sa saad kanda, millest sa saad kasvada ja eks see ongi süke pikk teekond, kus sa ütledki väikestele asjadele, vahest ka suurematele asjadele jah, aga Jumal kunagi ei jäta sind üksi ja selle sees sa saad kasvada ja kui sa oled pisku üle ustav, siis Jumal annab ka sulle suuremaid asju. Ja ma arvan, et see on olnud nagu see, mis kohast ma siis olen nagu siiamaani välja jõudnud. See ongi Jumala usaldamine, Jumala teenimine, temale jah ütlemine igas väiksemas asjas, igas suuremas asjas ja usaldamine, et tema kannab läbi ja need plaanid, mis ta sulle annab, on sinu jaoks, ka sinu jaoks, et ka ta kasvatab sind ka läbi selle, kuidas sa teisi teenid. Tulles korraks sinu spordi huvi juurde, siis vastab tõele, et sa oled ekstreemsporti ka teinud. Ja ma olen päris pikalt sõitsin BMX-i. Ma arvan üle 10 aasta. Ja käisin ka võistlemas ja tegelikult ma arvan, et tegelikult siiamaani meeldib, aga lihtsalt ühel hetkel ta jäi natuke taha plaanile, kuna oma töö siis süke suurem nii-öelda prime time ongi siis suvel ja suvi on põhiaeg, kus BMX-i sõita või teha, sest Eestis ei ole väga sise skateparke ja selliseid nagu suuremaid parke, kus BMX-iga sõita, et ta jäi nagu tahaplaanile, aga ta ikka meeldib ja vahest harva ikka käin ja isegi oma algusperioodis isegi natuke kasutasin seda kui ühte vahendit, et noorteni jõuda, et skateparkides noori jüngerdada ja olla nagu selle maailma sees olemas ka teistele. Eks ta on natuke kõrvale jäänud praegu, aga just tahtsin küsida, et kas sa näed, et see võiks teades, et tegelikult me alustasime ju komas ainult jalgpallitööga, eks ole, aga nüüd on meil diskitöö ka tulnud, et kas sa näed, et BMX võiks ka üks asi olla, mille kaudu noorteni jõuda? No, kindlasti näen, et see võiks üks asi olla. Ma arvan, et kõik asjad võiksid olla vahendid, et noorteni jõuda. Ega see ei peagi olema mingi asi, mida sa otseselt valid teha, see võib olla lihtsalt see, mille sees sina oled, mis iganes spordiala sa kasutad, mis iganes trennis sa käid, sa saad selle sees olla nagu teistele inimestele olemas, teisi üngerdada, teisi toetada, aidata, teiste eest palvetada, et see ei pea nagu
sa pead seda nagu ära sildistama siis missioonitööks või siis mingiks ministriks või et lihtsalt kuna mina saan seda 100% teha, siis ta on nagu lihtsalt ka ministri. Aga samas see on iga inimese jaoks see, mille sees ta on, mille sees ta elab ja läbi selle siis teiste inimesteni jõudmine. Sest missioonitöö ei ole ju missionäri ülesanne, see on iga inimese ülesanne jõuda maailmani. Nii on. Nii et siit ka võib-olla siuke üleskutse, et kui keegi noor kutt või keegi noor tüdruk on kuulamas seda ja mõtleb ka, et mis viisil ma võiks sporti nagu kasutada, et jõuda teiste noorteni, siis võib Frediga ühendust võtta. Kindlasti. Näiteks või kellegi teisega meie koma inimestest, et see on, ma arvan, väga lahe, et sa mõtled sellised laiemalt, et tegelikult ju ükskõik mis spordiala saab kasutada ka selle jaoks, et tõesti jagada evangeeliumi. Aga mul oli lahe kuulda sinu loost seda, et kui sa siis käisid Türi koguduses, siis te panite meeskonna kokku ja tulite tegelikult koguduste karikale, mis tänaseks on natuke sinu beebi, kui nii võib öelda, üks projekt, mida sa oled 2 või 3 aastat rohkem juba juhtinud? Vähemalt 3, võib-olla 4. Ja. Mis viisil see on muutunud sellest ajast, kui sina osalesid ja nüüd, kui sa oled seda juhtinud? Päris mitmeid aastaid on ilmselt mööda läinud. Ja, ma arvan, et on palju viise, kuidas ta muutunud on. No alguses ta oli ju siis nii-öelda saali futsal turniirina oli see koguduste karikas pikki aastaid. Aga siis mingil hetkel nagu tundsime, et saali on raske leida nagu nii paljudele meeskondadele ja eriti nagu mingis heas piirkonnas. Tallinnas kõik saalid on välja juba renditud mingi aasta ette või rohkemgi. Aga siis mõtlesime, et meil on Kristi põhikooliga on väga head suhted ja me saame seal nagu kasutada nii kooli võimla ruume kui ka staadionid tegelikult peaaegu et tasuta. Ja siis mõtlesime, et miks mitte viia see õue, teha ta natuke suuremaks, natuke rohkem meeskondi saaks tulla, natuke rohkem ruumi. Siis panime veel siukse perepäeva või festivali ala või osa sellele siis koguduste karikale juurde, et tegelikult ju palju pered ja sõbrad ja kõik käisid ju kaasa elamas ja nii, et oleks neil ka midagi teha ja ei oleks ainult mingi teatud mingid spordiinimesed võiksid ainult tulla ja võistelda, vaid et oleks ka teistel tore ja neil, kes parasjagu ei mängi, et oleks tegevust. Tegime ta nagu selles mõttes suuremaks, rohkem tegevusi, ei olnud ainult nagu turniiripõhine. Et ta muutus nagu siuksest väiksest turniirist, kus tegelikult ka oli palju võistkondi. Et ma ise mäletan, et oli isegi saalis oli vist vahepeal 24 võistkonda või nii. Et tegime ta siukseks festivali vormiks lihtsalt, et olekski kogudused saaksid hängida, omavahel suhelda, luua suhteid, tal oleks evangeelne pool, et paljudele inimestele seal jagada evangeeliumi, sest paljud ei ole võistkondade sees, isegi ei ole kristlased ja see on täitsa okei, sest sporditöö ongi eesmärgiga mitte kristlasteni jõuda, mitte lihtsalt enda lõbuks teha ja et see ei ole siuke kristlasklubi põhine asi. Et lihtsalt tegimegi ta natuke teise formaati. Ja eks paistab, mis eelmine aasta oli väga suur, et üle mingi 350-400 inimest käis läbi, et vaatame, palju ta kasvab ja palju meil endal on jaksu seda nii suureks ajada ja veel iga aasta veel ägedamaks teha. Sest tegelikult on nagu tahet iga aasta natuke panna juurde alati, et ta ei oleks päris sama. Nii et see igatsus tegelikult koguduse karika ürituse taga on see, et ka ikkagi jõuda kadunuteni, et kogudustel on ka ilmselt lihtne kedagi kaasa haarata, eks ole, oma meeskondadesse, kes võiksid tulla mängima,
kes saaksid ka kuulda evangeeliumi seal üritusel, näha võib-olla ka täitsa teistsugust stiili mängimisel, sest teadagi, et spordis üldiselt võib asi minna ka üsna inetuks, eks ole, tihti, aga lootus on, et koguduse inimeste keskel see võiks näha välja. Ja see kultuur ilmselt on natuke parem, aga noh, eks ikka spordis alati elatakse välja. Et võib ka seal igasuguseid asju juhtuda, et me kõik oleme inimesed ja see on okei. Aga lihtsalt pärast palume andeks ja lähme edasi. Milline sinu jaoks on see olnud? Et ma tean, et suur süda ongi ka Age sporditöös see, et tegelikult, et see sport võiks ka olla, kui te koos nagu teete trenni, koos mängite, et see süda on ka seal taga, et võiks hoopis nagu kuidagi julgustada üksteist, mitte maha teha. Aga milline sinu jaoks see teekond olnud, et nagu ise kasvada selles, et mitte võib-olla täiesti välja vihastada kuskil mängus või jah, ühesõnaga, kuidas sinul see lugu on olnud oma nagu emotsioonide ja kõigega, mis spordis üles tulevad? Eks ta kindlasti on olnud süke pikem nagu õppimise ja enesevalitsemise teekond, ma arvan. Mul ei ole olnud nagu mingeid suuri probleeme sellega. Pigem proovingi nagu jääda rahulikuks ja olla nagu hea suhtumisega. Mis mind natuke nagu siis lükkab võib-olla natuke rohkem siis närveerima või kuidas seda öelda, on võib-olla nagu ebausus. Et see võib-olla on siuke nagu sütik minu jaoks, et kui ma tunnen liiga palju siukest ebaausust, kas kohtuniku või lihtsalt vastase nagu väga nagu siukse koleda vastiku mängu poolt, et siis ma võib-olla natuke rohkem närvis aga noh, aga ikkagi täitsa käest ära ei lase minna, et ikkagi kristlasena ikkagi olen teistele, proovin olla eeskujuks ja isegi närvi võib minna ja vihastada ju võib, aga ärge tehke pattu, nagu piiblis öeldakse. Ja täna sa ju ka tegelikult mängid ühes nii-öelda ilmalikus tavalises klubis ka mängid jalkat, eks ole, ja võistled? Jah, peaaegu iga nädal on mängud. Okei. Kas see on sinu jaoks lihtsalt spordiväljund või on ka see sinu jaoks nagu ministri? Ta on pigem nagu lihtsalt spordiväljund, et hoida ennast vormis ja ennast treenida, aga noh, ikkagi selles seltskonnas sa oled ka nagu valguseks, et teised ju näevad, et mis asju sa ei tee ja kuidas sa oled ja mis asjadest sa võtad osa ja mida sa ei tee, et noh, kõik teavad seal, või noh, ma ei tea, kas kõik, aga enamus kindlasti teavad, et mina ja Indrek tegelikult on ka selles meeskonnas, et me oleme kristlased ja et see on nagu okei. Lihtsalt oleme seal inimestena ja proovime olla nagu need, kes me oleme. Sa mainisid ka varem juba, et sa oled õppinud jüngerdamist ja suur osa see sporditööst tegelikult on see, et oled koos noorte teismeliste poistega ja panustad nendesse. Kas sa räägiksid ilma nimesid nimetamata mingi loo või tunnistuse kellegi muutumisest? See võib olla üle pikema aja, see võib olla sellest suvest mingi lugu ka. Ma arvan, et üks siuke ägedam lugu on võib-olla, tegelikult on pikk lugu, aga ta on ka selle suve lugu. Et tegelikult üks kutt, kes juba mitu aastat tagasi tuli meile laagrisse hästi noorena, võib-olla 12-13 ta oli, võttis Jeesuse vastu, ma arvan, et vist oli esimeses laagris, tundis kohe nagu püha vaimu, kui laulsime ülistuslugusid, ta nuttis, et ta ilmselt sellel hetkel ei teadnud, et see on püha vaim, aga nagu ta koges seal laagris püha vaimu ja pärast seda tal nagu tekkis igatsus kasvada ja ta on olnud nagu pikalt osa meie Age'i tööst, kuulnud meie lugusid, meie õpetamisi, jagamisi
ja nüüd ta on nagu väga, väga küpse nagu kristlane, et ta kui vana ta täna on? Ta ongi vist kas 16 või 17 ja mis ongi äge, et tegelikult sellel suvel tema ise nagu ta ongi panustanud enda sõpradesse ja sellel suvel üks, kes ka meie nagu diskitööstane osa võttis ka Jeesuse vastu, sest et see tüüp oli temale jaganud ja teda jüngerdanud ja teda pussinud ja talle andnud erinevaid väljakutseid ja siis see üks kutt juhtis nagu teise Jeesuse juurde, et ja siis veel selle teise kuti veel vend sai veel päästetud see suvi, et see ongi siuke nagu äge, et mis me komas teemegi, me tahamegi teha jüngreid, kes teevad jüngreid ja see on täpselt see ilus pilt, mis see suvi juhtus, et ma arvan, et see on üks ägedamatest lugudest. Ja tõesti nii lahe on just seda nagu kuidagi välja suumida või vaadata nagu kaugemalt seda lugu, et tihtipeale nagu rääkides üldiselt ka noortetööst, siis võib ju kuidagi see rutiin ja reedest reedesse, nädalast nädalasse võib-olla vaatad, kui palju sul neid inimesi on ja sa ei näe mingeid suuri läbimurdeid, suuri muutusi, aga tegelikult kui võtad oma 4 aasta plaani või midagi ja siis võib-olla lõpuks näed mingit vilja, keegi hakkab kasvama ja mingid ahelreaktsioonid toimuvad seal nii-öelda, et see on tõesti väga julgustav. Jah, et kunagi ei tea ju, et me külvame seal seemneid ja vahest juhtub asju kiiremini, vahest kohe selles samas laagris saavad päästetud, vahest võtab aastaid ja aastaid, vahest nagu sellisel kujul ei võtagi Jeesust vastu, aga sa näed elus mingeid muutuseid. Et Jumal töötab erinevatel viisidel, et me peame lihtsalt kandma oma rolli ja siis äge on vaadata, et kuidas Jumal tegutseb. Mis sa arvad, mis nende poiste jaoks nagu, mis neid tõmbab sellesse sporditöösse, mida me komana teeme ja kristlastena teeme? No lihtne vastus olekski sport. Et see on ju see vahend, mida me kasutame. Aga samas sporti võib teha ka, võid minna ju niisama ka diskitrenni, eks ole? Jah, just täpselt. Et nii-öelda see esimene võib-olla asi ongi see sport, mis kuttidele meeldib. Ma arvan, teisel kohal on kuuluvustunne, et nad tahavad kuskile kuuluda. Ja siis kolmas asi on juba see, et kui nad õpivad meid tundma, õpivad seda keskkonda tundma ja siis nad õpivad seda keskkonda armastama. Et seda, kuidas me üksteist armastame juhtidena, kuidas me neid armastame, nad ju tunnevad seda, nad kogevad, näevad meie elusid, kuidas meie elud välja näevad, et paljudel ei olegi nagu häid siis example nagu eeskujusid. Et kelle pealt nagu vaadata, et kuidas tegelikult tervislik nagu elu üldse välja näeb või kuidas Jumalaga, mis asi see Jumal on, kuidas Jumalaga elu välja jääb, et ta ei ole lihtsalt mingi võõras keegi, kes vaatab kaugelt pealt, vaid ta on väga lähedalt meie eludest osa ja mõjutab igat meie liigutust põhimõtteliselt. Et ma arvan, et ta sealt nagu peale hakkab ja ma arvan, et kutid tunnevad ära selle, mis on päris. Et nii palju asju on nende erinevates keskkondades, mis ei ole päris. Nende koolis, nende sõbrad, kes iganes nendel on ümber, kes lihtsalt kannavad mingeid maske, aga tegelikult neil on sees valus või neil on elud katki. Et ma arvan, nad näevad seda ja neile meeldib asi, mis on päris ja mis on armastav keskkond. Seda me oleme näinud laiemalt ka, et see noorte teismeeste põlvkond, kes praegu on, et nad tegelikult igatsevad ehedust ja päris asja. Et kuigi justkui võib tunduda küll, et ma ütleks, et sotsiaalmeedias näed ka ikkagi sükest nagu lainet, et inimesed püüavad olla rohkem ausad, aga tegelikult ikkagi need jäävad ainult nagu
tükikesteks, et olles nagu nädalast nädalasse tulles ka ilmselt tuled ju ka juhina tegelikult erinevatest momentidest, erinevatest olukordadest, erinevate meeleoludega, et tõesti õppides tundma neid juhte ka ja nähes neid erinevates olukordades ja siis see päris saab nagu hoopis teise tähenduse. Ja tegelikult ju kuttidel on ju tegelikult paljud inimesed võivad neid küsida tegelikult, et kuidas neil läheb või et hästi ja nii ongi ja tegelikult ju ja seltskonnas on ka ju lõbus, aga kui palju on neid inimesi, kes nendelt kuttidelt päriselt küsivad, kuidas neil läheb, mis on nende raskused, mille eest me nende eest palvetada saame, et kuidas neil päriselt kodus on, millega nad tegelevad, mis on nagu see raske pool nende elust ja me lihtsalt ei tunne huvi, vaid me päriselt nagu aitame ka neid selles mõttes, me palvetame nendega koos, me kuulame neid ära ja Jumal saab päriselt nende eludes läbi selle ka töötada. Et ma arvan, et see on ka üks osa, mis on sellest päris valdkonnast siis, mis kuulub selle töö juurde ja nende kuttide juurde. Jah. Selle küsimusega kindlasti kaasneb oma vastutus, et kui päriselt ikka küsid, kuidas kellegi läheb, siis pead olema ka valmis raskeks vastuseks ja valmis ka midagi edasi tegema sellega, et mitte lihtsalt nii-öelda inimene võtab eest paljaks, aga mis siis edasi saab, eks ole. Ja, just. Aitäh, Fred, et sa oled jaganud oma elust, oma lugusid, milles, kuidas Jumal sind on kasutanud, sinu erinevaid andeid, mida on tõesti nii palju ja äge on näha, kuidas sa teenid, millise südame ja millise kirega ja tõesti, et sa oled äge inimene selles suhtes, et pealt vaadates võib jääda üks mulje, aga tegelikult on see üks vaga vesi, sügav põhi, mis sinus on igatahes. Jah, suur tänu ja oli rõõm vestelda. Ja, aitäh ja kohtumiseni. Aitäh kõigile kuulamast ka ja vaatamast ja näeme järgmistel kordadel.